Tere, mina olen Hugo Luts, 8. B-klassist ning soovin tänasel emakeelepäeval, kus teiega mõtiskleda eesti keele väärtustamise ja ka muret tekitada probleemidele. Luban, et nalja saame ka. Aitäh! Täna saates peegooli vanimad õpilased, abituriendid arutlevad sellele, miks me peame oma keelele rohkem tähelepanu pöörama ja seda võõrkeeltest enam esile tõstma. Vaatame üle, kuidas tunnevad meie kooli erinevas vanuses inimesed mõningaid uusi sõnu, mis hiljuti on meie sõnavarasse sisse murdnud. Samuti kuulame, mida arvad meie kooli kõige nooremad õpilased eestikeelsete sõnade ilust. Naerame koos toredate keelenaljade üle, mida me ise oma koolitundides kirjutanud oleme. Eesti keel ja kirjavõlu toob meil nautimiseks sõnu, hoides ikka südames meie kallist emakeelt. Kaunist kõla hoia meeles, raamatutes, kirjakeeles. Lausudes neid siin ja seal, elades siin Eestimaal. Kirjutades jälgi seda, kus käib punkt ja kus käib koma. Räägi, laula kõlavalt, nii keel see kõlab kaunimalt. Eesti keel on riigi keel. Meie osa, meie meel. Sinu oma, minu ka. Elades siin Eestimaal. Meie keeles on palju võõrsõnu, mis on nii koduseks saanud, et isegi omakeelset vastet ei taha sugugi kasutada või ei tule see üldsegi meelde. Üheksaseks näiteks on sõna abiturient. Küllab teavad kõik, mida abiturient tähendab. Teiste sõnadega tähendab see kooli lõpetajat või viimase klassi õpilast. Küllab abiturient öelda on palju suupärasem. Tänasel emakeelepäeval olengi kutsunud meie kooli abituriendid mõtisklema. Andrese, Eliise, Helise ja Mikk Martinid. Kuna nemad on juba 12 aastat eesti keelt ja neid kootavaid reegleid õppinud. Kas teile ei tundu, et eesti keele tähtsusest räägitakse vaid kord aastas, täna, emakeelepäeval? Pärast seda läheb argielu jälle edasi ja meie emakeelt ei tuletata enam meelde. Ometi peaksime sellest rääkima ja lausa iga päev. Jah, seda enam, et väidetavalt on eesti keel ohus. Sellel väitel on kindlasti ka alust. Tuletage meelde meie sugulusrahvaste saatust. Pepsa, Vadja, Isuri ja Liivi keele kõnelejaid oli kunagi päris palju, aga nüüd enam ei ole. See peaks panema mõtlema, kas eesti keeltki võib tabada sama saatus. Aga miks peaks emakeel meile tähtis olema? Mina arvan, et tõeliselt hästi rääkida ja kirjutada saab vaid oma emakeeles. Koduse keelega saab oma mõtteid kõige selgemini edasi anda. Jah, tõsi ta on, et muid keeli võib küll osata. Kuid enda peensusteni mõistetavaks tegemine on siiski võimalik vaid emakeeles. Võõramaalased võivad meie keelt küll rääkida ja enda arvates hästi osata, kuid midagi jääb nende keeleoskuses siiski puudu. See on midagi sellist, mida vaid emakeele rääkijad tunnetavad. Minule meeldib Karl Robert Jakobsoni öeldud mõte, et mõistus ja keel käivad käsi käes, sest keel on ju avalikuks saanud mõistus. Kindlasti inimesed, kes räägivad ja kirjutavad õigesti, mõtlevad ka loogilisemad kui teised. Mulle jällegi on silma jäänud asja kõrge tunnustuse saanud kirjanik Tõnu Õnnepalu, tsitaat, et vilets ja abitu eesti keel pole midagi muud kui küündimatu mõtlemine, harimatus, rumalus ja tuimus. Olen nõus. Peaksime kõik rohkem jälgima, mis moodi kirjutame ja räägime. Kas suudame ikka oma mõtted teistel arusaadavaks teha? Kas olete nõus, et keeleoskust arendab kindlasti raamatute lugemine? On teada, et eestlaste väikese rahvaarvu kohta
antakse välja väga palju raamatuid. Seda tõestavad ka faktid, mis avaldati Eesti kirjanduse päeval. Samas kurdavad aga raamatukogu töötajad, et raamatukogu külastatakse vähem kui varasematel aastatel. Laste huvi lugemise vastu on jäänud väiksemaks. Pigem istutakse vaid oma telefonis. Raamatuid loevad ainult vanemad või keskealised inimesed. Tõsi ta on, et lapsed istuvad terved õhtud arvuti taga ja vanemad vaatavad samal ajal televiisorit. Iseenesest ei ole halb, kui lai meile koju kätte jõuab. Kuid siiski oleks väga tore, kui peredes räägitaks õhtuti ka muinasjutte ja loetaks raamatuid. Kui paljudel noortel lapsevanematel jagub selleks aega ja tahtmist? Igal juhul rikastakse laste sõnavara. Küllap oleme kõik vähegi mõtlevad inimesed nõus sellega, et emakeele hoidmine ja kaitsmine on meie kõikide kohus. Kõigist meist sõltub, missugune osa on emakeele päeval aastakümnete pärast. Kas saame siis eesti keelest rääkida kui aktiivsest keelest või hoopis kaduvast keelest? Mina loodan küll, et meie kõikide järeltulijad räägiksid ja kirjutaksid eesti, mitte inglise või muus võõras keeles. Igal aastal korraldatakse Eestis uudissõnade võistlust Sõnaaus. Sellise võistluse kutsus aastal 2010 ellu tollaaegne Eesti president Toomas Hendrik Ilves. Selle käigus otsiti sobivaid vasteid 11 mõistlele, mille tähistamiseks eesti keeles kas senini sobivad sõna ei olnud või olid ainult keerukad sõnaühendid või võõrsõnad. Lisaks ette antud 11 mõistele võisid osalejad esitada ka muid uudissõnu. Tuntumad sõnad, mis sel korral kasutusele võeti, olid näiteks taristu, mis tähendas infrastruktuuri ja toimeabi siiani humanitaarabi. Aga rahvas pakkus ka selliseid sõnad, mis praegu ongi meie keeles väga palju kasutatud, näiteks kärgpere ja penipaul. Eelmisel aastal tulid meie sõnakasutusse sellised väljendid nagu öördama, mis tähendab peale kaebama, kerksus ehk vetruv, some ehk mõni reena, ehk mõni reenama, mis tähendab ära määrima. Sõnad makroon ja näotuvastus on juba rahva seas jõudselt levima hakanud, aga kas sa lihtsalt tead, mis majandusharu on hõbemajandus? Kindlalt ei tea, aga võib-olla ikka kuidagi hõbedaga seotud või majandusharu, mis tegeleb hõbeda kaevandamisega või vähemalt hõbedaste asjade tootmisega. Sa eksid. Hõbemajandus hõlmab eakatele pakutavaid teenuseid ja tooteid, mis kindlustavad paikneva eluea veetmise tervena. See tähendab kõikvõimalike toidulisandeid, mahetooteid, treenimisvahendeid ja muud sellist. Nii et tulevikus, kui juba soliidse seas oleme, puutume meie sinuga ka hõbemajandusega kokku. Missugused huvitavad sõnad sel aastal ilmavalgust näevad, pole hetkel veel avalikuks tulnud, aga küllap juba lähipäevil saame ka neist kuulda. Aga nüüd kuulame, mida arvavad erinevad inimesed nüüdseks juba väga levinud sõnadest. Hugo kutsus testimiseks enda juurde juhuslik alusel mõned kooliõpilased ja õpetajad. Kas sa tead, mida tähendavad sõnad sähku ja digidigedik? No ma pole päris kindel, aga kui ma peaks arvama, siis see sähku kõlab nagu mingi uus pop-õlle firma. Ja digidigedik on nagu, noh, keegi, kellele meeldib tehnikat lõhkuda, arvuteid ja tehnikat. Sähku on näiteks kas kiire või ruttu ja digidigedik on kuri võõrasema. Sähku võiks olla äkki mingi vanaaegne kilk. Ja digidigedik, näiteks tige inimene. Ma arvan, et sähku võiks tähendada paanitsema ja digidigedik võiks olla mingi inimene, kes sõimab sind internetis. Sähku? No sähku võib olla säh sulle või midagi sellest ootamatut lööki kuskilt poolt. No sähku, ma ei tea. Võtke see asi. Ja digidigedik, no digi tähendab ju digimaailma. Digedik on üks igamene õelutseja, ma kujutan ette. No juda seal kuskil õelutseb millegi üle. Sähku tundub nagu mingi autofirma ja digidigedik mingi hull mõrtsukas internetis. Sähku võib olla mingi elektri mingi tõukrata firma ja siis digidigedik on siis mingi tige inimene.
arvan, et sähku tähendab tunnis puksutama ja digitigedik tähendab helikopter. Ma arvan, et sähku tähendab kiire ja digetigedik on digetiiger. Ma arvan, et sähku tähendab, kui sa mingi puksutad avalikus kohas ja ma arvan, digitigedik tähendab midagi, ma ei tea, klassist iga õpetaja üle olema. No digitigedik oleks vast keegi, kes nagu internetis just on hästi kuri või midagi, aga pigem noh, näost näku julgeks öelda. Sähku, seda ei ole isegi kuulnud. Vast ka mingi sel juhul nutiseadmetega seonduv sõna, aga otsa mingi pakkud isegi oskaks võibolla, ma ei tea, sähku. Võibolla mingi nutitelefon siiski. No ma kindlasti ei tea, aga ma arvan, et see sähku võiks tähendada kähku. Sähke, võtke, mida iganes. Ja digitigedik on see, et see võib olla midagi digitaalset. Ja mina võin olla see digitigedik, kui ma tahan halvasti öelda kellelegi näiteks internetis. Võib olla, ma ei tea. Digitigedik, ma arvan, on see, kes oma tigeduse elab kuidagi virtuaalsel teel välja. Kuskil messengerides või kommentaariumites. Aga sähku, äkki see on nutitahvel. See on mingi digitermin, aga ma ei tea päriselt. Sähku peaks olema elektritõukeratas ja digitigedik netikommentaator. Sähku võib olla mingi teine vorm, et kähku. Digitigedik võib olla keegi internetis, kes on selline digeinimene. On ju õige mõte siin. Kõlas küll. Sähku on elektritõukeratas ja digitigedik on kuri inimene, kes internetis kommenteerib. Nagu nägite, polegi neid lihtsaid käibel olevaid sõnu väga kerge tõlkida. Siit tekib küsimus, miks me neid siis asendada püüame. Aga nüüd naerame veidi ise enda üle. Kohe algab rubriik Ma ise osav sõna seada, mille käigus toome teie nii toredaid mõtteid, mille on kirjutanud ei keegi muu kui Otepää gümnaasiumi õpilased. Mõistagi pole nende toredate lausete autorid ise kahtlustanud hetkekski, et nad midagi valesti on teinud. Küll meie õpilased on andekad. Veenduge ise. Järgnevad eesti keele ja kirjanduse tundides kirja pandud laused on lausa puhas kuld. Lihtlause on selline lihtsameelne sõnade rivi, aga eliitlauses on juba kasutatud ka liitmist. Memoar on ruumiline, õhuline jutt, aga miniatuur on väga peenelt töödeldud romaan. Epos on iga riigi välja valitud hiiglaslik luuletus, millel polegi lõppu. Meie valisime välja Kalevipoja, sest soomlased võtsid Kalevala endale. Kalevipojas sai kuningas, sest ta viskas liisu kõige kaugemale. Reisikirja üks liik on seaduslik reisikiri. Miniatuur on vedel ravim. Memoar on ühe inimese väga väike looming. Raamatustasuja oli peategelaseks üks väga tasuv mees, kes kõigile teistele kõike kätte tasus. Andrus Kivirähk kirjutas laheda laste raamatu Kevad ja juunike, mille järgi nüüd sama film ka tehti. Eesti kirjanduse päev loodi selleks, et oleksin Eesti riigis veel üks lipuga püha. Ainult sellel päeval tohib rääkida Eesti kirjandusest. Iga kerelen kirjutab Eesti lastele eesti keeles raamatuid, ise alles soomlane. Beebe-kirjanduse tunneme selle järgi ära, et seda on kirjutanud valge peaga naised ehk blondiinid, kes tegelikult ongi beebed. Perekonnas peetakse üldiselt ka tavalisi inimesi. Nägime mehi käes kinni hoidmas ja muid roppusi tegemas. Äkki hakkas kana kaagutama. Ta ütles, et on ennegi kaagutanud pärast munemist. Kaabakad on need, kes röövivad korterit päise päeva ajal. Igal pool, millega ma ei tegeleks, puutun kokku seljalihastega. Buss tuleb kell 8.40. Kool algab 8.05. Vahepeal lähen jala. Arno tahtis väga saada teelele naiseks. Üksikul saarel elasid ka teised inimesed. Üks oli metsavaht. Tiik hakkas kinni kasvama. On ju sellelgi asutusel direktor, kes kõik need aastad on lasknud loodust mürgitada. Tõe ja õiguse Andres tahtis teha soosilda, et lehmal oleks parem käia ja parandada teid. Aknal põlevad juba küünlad, mis on ära kustunud.
Eesti on küll väike, aga suure hingega maa. Kaldale jõudes hakkasin ujuma. Traumapunktis pandi mu jalg lahasesse ja saadeti Tartu haiglasse. Jalga pani musta seeliku ja mustad kingad. Motopoes olid hinnad peaaegu tasuta. Eelmisel neljapäeval ületasin paha aimamata klassiukse.